Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku lelei ʻa Sihova. ʻOku lelei ʻa Sihova. Maʻu ai pē. ʻĒmeni. ʻOku lelei lahi ʻaupito ʻa Sihova ki heʻetau moʻui he ngaahi ʻaho ko eni. ʻĒmeni. Tau pehē ni he ʻaho ni koeʻuhi ko e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻI he houa ko eni teʻeki ke u fai ha lotu fakatapui ʻa e ngāue ʻi he efiafi ko eni, ʻoku ou kole hoʻomou angalelei ke talitali fiefia ʻa e kau ngaahi kotoa pē, efiafi ko eni ʻoku tau kaungā fakataha ʻi hotau siasi he efiafi ko eni. Pea ʻoku ou talitali fiefia atu kapau ko e ʻaʻahi mai koe ki he siasi ko eni, ʻoku ou talitali fiefia koe ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻAho pakipaku mai kitautolu. ʻOatu heni mo e talitali fiefia ʻo e fāmili naʻa nau lava mai mei Tonga. ʻO mau nofo heni, ʻaho pakipaku mai kitautolu. ʻO nau Uēsiliana, ʻo taimi pē ʻoku nau haʻu ai ki heni kiate au, mau Penitekosi. Nau toki foki pē ki Tonga ʻo Uēsiliana ke, ʻēmeni. Talitali fiefia kimoutolu he efiafi ko eni, mei he taki ʻemau kulupu, Sione kae ʻumaʻā Tina, ʻoku ʻoatu e talitali fiefia kimoutolu he siasi he efiafi ko eni, kae ʻumaʻā e ngaahi home group kotoa pē, kae ʻumaʻā e ʻaho faifekau. Mau ʻofa atu kiate kimoutolu ʻi he efiafi ko eni. ʻOku ou kole ke tau lotu, kuikui mai ke fai ha lotu fakatapui ʻi he kamataʻanga ngāue he efiafi ko eni. Tamai, ʻoku mau fakafetaʻi, mau fakamālō atu kiate koe he efiafi ko eni, ʻEiki, ʻoku mau haʻu he efiafi ko eni pea mo e loto fakatō ki lalo, ʻEiki, he ʻoku mau ʻilo, ʻEiki, ʻoku mau ʻi heni he ʻaho ko eni, ko e ʻofa taʻataʻa pē ʻa e ʻAfiona. Pea ʻoku totonu mo kimautolu, ʻEiki, ke lea e fua homau loungutu, ko ʻemau fakafetaʻi, fakamālō pē kiate koe, ʻEiki, ʻi he meʻa kotoa pē kuo ke fai ki heʻemau ngaahi moʻui. ʻEiki, ʻoku mau loto ke fakatapui atu e ngāue he efiafi ko eni. Ke hanga ʻo tāpuekina kinautolu kotoa pē, ʻEiki, ʻoku nau toʻo fatongia he efiafi ko eni, ʻEiki, ʻoku ou hapai atu ʻo tuku ki he nima lelei ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku mau lotu kiate koe, ko e hā e fekau ʻoku tuku honau loto, ʻEiki, ke ʻave ia maʻa ho siasi he efiafi ko eni. ʻEiki, ʻoku mau lotu kiate koe, tāpuaki makehe ʻenau moʻui he efiafi ko eni. ʻEiki, ʻoku mau hapai atu ʻa e faifekau ʻAnahina kae ʻumaʻā e faifekau Sikalo he efiafi ko eni. Mau kei lotua pē, ʻEiki, ke tāpuaki maʻa kinaua, kae ʻumaʻā hona fāmili, ʻEiki, he taʻu ko eni. Tuku ke hoko e taʻu ko eni, ʻEiki, ko e taʻu fakaʻofoʻofa taha ia kiate kimautolu, ʻEiki. Ke mau tuʻu ʻo hoko ko e poupou he ngāue, ʻEiki, ʻi he taʻu foʻou ko eni kuo ke fakatūʻuta ki ai ʻemau moʻui. ʻEiki, ʻoku mau lotu kiate koe, ko e hā ha meʻa te mau fou atu ai he efiafi ko eni, ʻEiki, mau lotu ko e tāpuaki maʻa kimautolu, ʻEiki. Ko e hā ha meʻa te mau fou atu ai, tuku ke ke hanga ʻo tāpuakiʻi kimautolu hono kotoa pē, ko e ʻOtua Sīsū Kalaisi, ka ko koe pē homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko koe tau ʻai mo pasipasi mai. ʻE? Teʻeki ke hoko atu ʻa e hū mo e fakafetaʻi he efiafi ko eni, pehē meʻa ʻoku ou loto ke u vahevahe atu. Naʻa ʻaonga atu ki ha taha pē ʻi he fale ni. ʻI he uike kuo ʻosi, ʻa e ngaahi tāpuaki naʻa ku maʻu ʻi he konifelenisi kae ʻumaʻā e fou mai ki heʻetau fakaʻosi taʻu. Pehē foki ki he uike mahuʻinga ko eni. Kāinga, ʻoku hanga ʻe he ngaahi fekau ko ē te u ʻalu ʻo sio tangata. Ka ʻoku ou ʻalu ke u sio ki he fekau. ʻĒmeni? ʻOsi atu e fuʻu uike kuo ʻosi. Mo e hanga ʻe he ʻū ako kotoa pē konifelenisi ʻo akoʻi e moʻui. Ka ʻi he tuku au ki ha taha, ko e tuku pē au kiate au. ʻOku fakafetaʻi ʻeku moʻui, ʻoku ako ʻeku moʻui, hiki ai hoku loto ʻi he taʻu ko eni. ʻOku ou fie vahevahe atu pē, fanga tokoua ʻi he ʻEiki. Talamai ke mou ʻilo ʻa e fakaʻamu mai hoku loto ke tau ʻi ai he konifelenisi. ʻI he ngaahi fekau tāpuaki naʻa ku. Ko e meʻa lahi naʻe ʻosi ʻa e konifelenisi, pea hoko mai ki heʻetau fakaʻosi taʻu ngaahi fekau tāpuaki. Pea hoko mai ki he uike ko eni, ngaahi fekau tāpuaki pē ki heʻeku moʻui. Heiʻilo ko e mo fano. Ka kiate au, hoko ko e tāpuaki e ngaahi fekau kotoa pē, ke hiki au hoku loto he taʻu ko eni. Ko e meʻa mahuʻinga naʻe tuku hoku loto ʻa e fakaliliu. ʻI he taʻu kotoa pē ʻi he moʻui, tau fononga ni he kamataʻanga tau hake heka, tau mei aʻu ki ʻapongipongi, ka tau tuku folau atu he taʻu ko eni. Ko e meʻa naʻe tuku ʻe he ʻEiki hoku loto, ko e liliu, ʻoku ʻikai ko e liliu mataʻifiki. ʻĒmeni? Ko e liliu fiemaʻu ia ke liliu ia mei loto. Mei ho loto. Ka lava ia. Tau lavaʻi e meʻa kotoa pē. ʻĒmeni. ʻOku ʻikai ko e liliu mataifika. Haʻu pē taʻu ko ē mataifika pē. ʻOku ou poleʻi homou loto he taʻu ko eni. Liliu moʻoni tau. ʻĒmeni. Haleluia. Mei he step, mei he step. Hono ua, ko e palopalema. Hanga ʻo tali e palopalema. Lau ia ko e fetahuaki. Te ke pehē mai kiate au pe naʻa ku folo feʻakau ko pehē atu, he ʻoku pehē atu, ʻe ke lau ko e tāpuaki. ʻIo, faingataʻa. Kāinga. Ko e meʻa faingataʻa. Ka ʻi heʻete tangutu hifo, kiʻi taimi hifo, fakakaukau ki he ʻOtua naʻa ne tauhi koe. Ko e loi hili ange e fuʻu palopalema. ʻOku toitoi mai e fuʻu lelei ʻa e ʻEiki mei mui. Kiate koe mo e fāmili. Ka te ke ʻilo koe. Pe ko hoʻo mali ʻe fakafoʻou mai ai. Pe ko hoʻo fānau ʻe fakafoʻou mai ai. Kāinga Kalisitiane. ʻOku ou poleʻi hoʻomou moʻui he taʻu ko ē. Fai haʻata fakapapau he uike lotu ko eni. Mou ʻiloʻi, ko e kī pē ʻo e meʻa ko eni naʻe haʻu mālohi kiate au. Ko e kī, ko e ʻofa. ʻĒmeni? Ko e kī ko e ʻofa. Ka pē te ha meʻa, ko e kī pē ko e ʻofa. Pea mo e fakavaivai. Kapau te ta ʻofa ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, naʻe hifo ʻo pekia maʻa koe pea mo au. Ta tali meʻa kotoa pē. Poleʻi hoʻo moʻui kau faʻē. Ta tali. He ʻoku ʻi ai e tāpuaki makehe, hanga ʻe he ʻEiki ʻo teuteu maʻau. Pea te ke fiefia ai. Ko e lea eni he aʻusia. Haleluia. Ta hoko atu ki he ʻamanaki tau hū mo e fakafetaʻi. ʻOku ou fie toʻo mai pē hoku veesi manako ʻi he taimi ʻoku ou fataki ai. Moʻui mai ki he Penitekosi ko e kiʻi veesi pē ʻoku ou manako he taimi ʻa e hū mo e fakafetaʻi. Saame 100, ko e veesi hono 2. Tauhi ʻa Sihova ʻaki e fiefia. Hū ki hono ʻao pea mo e kaikaila. ʻĒmeni. Fiemaʻu he taʻu ko eni ke ta hū pea ta kalanga kia Sihova. ʻOua te ta kalanga taua he meʻa noa ia ʻi tuʻa. ʻOku ou poleʻi homou loto. Kalanga kia Sihova. Lele he fale ko eni, pea ke puna. Ka ko e meʻa faingataʻa ia, puna ke ngalulu ho ʻuto ke hongo atu e meʻa ko ia. Kae ala kia Sihova fakamoʻui hoʻo moʻui. ʻĒmeni. Ko e ala ʻa Sihova ko e fakafiemālie kiate koe mo au. Ko e fakafeʻiloaki mo tō mo meʻa hake. Tau puna, tau lele, kaila he ko e fale ke fai e lele mo e kaila mo kalanga. Ke hanga he ʻEiki ʻo fakamoʻui koe. ʻE ʻi ai ko e puna pea ko e mo lele hanga he ʻEiki ʻo alasi ho loto. He ʻoku ke fakatauʻatāinaʻi hoʻo moʻui kia Sihova. Ke ne ʻoatu e meʻa lelei ki hoʻo moʻui. ʻĒmeni. ʻOku tuku leva he taimi ko eni kau tā meʻa ke nau hoko atu ke te fakalolotu atu ke nau hoko atu kitautolu. Fakangaloki e meʻa kotoa pē. Naʻa ke fou mai ai. Taʻu kuo ʻosi kapau ʻoku ke ʻi ai fakangaloki. Taʻu ko eni ko e taʻu foʻou, taʻu move on. Fakangaloki e meʻa kotoa pē ʻi heʻetau fonongaʻanga. Ka ke hanga pē koe ho loto ki he ʻEiki. Talanoa ho loto ki he ʻEiki he taʻu ko eni. Mau ʻofa atu kimoutolu. church only comes to life when we keep on loving each other. Praise God. So we're gonna sing this song, "I Love You, Jesus, Deep Down in My Heart." And you guys see Bessie over there? I'm gonna signal Bessie to go forward. Whoever Bessie puts her hand on, you're gonna say their name. Bessie, go to Anahina. Like this, for example. I love you, Hina, deep down in my heart. And you go to someone else. I love you, Anna, deep down in my heart. Y'all ready? Here we go. I love Jesus, Jesus, deep down in my heart. I love you, Jesus, deep down in my heart. I love you, Jesus. I love you, Jesus, deep down in my heart. Deep down in my heart. I love you, Jesus, deep down in my heart. Talk about deep. We're talking about deep, deep, so you know. Thank you, Jesus. Thank you, Remain standing in the presence of God. Hold hand to someone standing beside you. On your left, your right. Laveʻi pē ʻa e taha kotoa pē ʻi heʻene fiemaʻu ki he ʻao ʻo e ʻOtua. Ko ʻetau monūʻia, ʻoku tau ʻilo ʻa e tokotaha ko e tali ia ki heʻetau fiemaʻu. Pea tau ʻi he feituʻu totonu ke ʻomi ki ai ʻetau fiemaʻu. ʻOku lele ʻa māmani ki he ngaahi feituʻu kehekehe, tokua ko e feituʻu ia ʻoku maʻu mei ai e tali. But we are here tonight at the right place because we know the answer. Hā pē hoʻo fiemaʻu, ko ia e tali. Kole ki he tamai ko eni kia Nai ke ne fai muʻa ha lotu koeʻuhi ko ʻetau ngaahi fiemaʻu kotoa pē, pea ke kaki ho loto ʻi he tui. Ko e hā hoʻo fiemaʻu, ke haʻu pea mo ia. Kole. Yes, hallelujah. Wonderful Jesus, wonderful Jesus. Hallelujah. Glorify your name. Glorify your name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, Lord Jesus. Hallelujah. Yes, Lord Jesus. Yes, Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah. Yes, Lord Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Glorify your name, Lord. Yes, yes. We believe it, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Mālō ʻEiki, mālō Sīsū. Yes, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Yes, Lord Jesus. Yes, Lord Jesus. Hallelujah. Glorify your name, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Jesus. ʻIo, mālō. Yes, Jesus. Mālō ʻEiki, fakafetaʻi. Fakafetaʻi. Yes, Lord. Yes, Lord. Mālō Sīsū. Hallelujah, Lord. Yes, Jesus. Yes, Lord Jesus. Amen. Pasipasi kotoa ki he ʻEiki. Hallelujah. Amen. Kole ke u hūfanga ha himo fiefia ʻe taha. Lulululu fiefia ki he tokotaha kotoa pē. Talitali tokotaha kotoa pē. Huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Shake hand to your brother and your sister, the greeting to each and everyone. In the mighty name of our Lord Jesus Christ, come to be the house of God. Hallelujah. Jesus, yes, thank you, Lord. I cannot contain the joy you give. Thank you, Jesus. Praise Him, praise Him. Jesus burning within. Cannot contain the joy you give. I will praise Him, praise Him. Talitali fiefia mo māfana kotoa pē ki heʻetau uike lotu, uike mālohi, efiafi Tuʻapulelulu. Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki ko e maluʻi pea mo e tauhi ʻa e ʻEiki ʻo ʻetau ʻinasi he ʻaho ni. Toe pē pongipongi ʻapongipongi, pea pehē foki he efiafi ʻapongipongi. Tokolahi pē ki he tokotaha kotoa pē, siʻi kāinga lotu, siʻi kāinga ʻaʻahi kotoa pē ʻoku ʻi heni. Tau toe fakapasipasi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Hallelujah. Ko e kulupu Kete Kelesi, tau fakalele ko ia ʻetau polokalama ko ia ʻo e efiafi ni. ʻIkai ke u laveʻi ko e hā e polokalama, Sione. ʻIkai ha, ia ke mana ke ne fakapā. Kae fēfē kimoutolu, ko e polokalama ko ia ki hengihengi, ka ia taimi tatau pē, taimi 5 ki he 6. Kapau ʻe ʻalu tāmaki, ko e ʻapisiasi, ko ia ʻi Senituli Hemi ke fai ki ai e lotu hūfia. Ka te foki mai ki he 7:30,